tan impresionantes, cuando digo impresionantes, dicho por expertos como Suso, es hacerte un romancero tradicional, al que tengo que darles gracias por toda la información del romancero que hemos apurrió para poner el disco. Y para nun afogala, cantando un romance chergo, va cantamos un romance pequeño, pero muy arcaico, según los expertos. Un aplauso. Una mañanita, mañanita fría, me monté a caballo en busca de una niña. La encontré lavando en una fuente fría. Apartate, mora, hija de judía, deja mi caballo beber agua fría. Que beba el caballo y quien lo traía, que yo no soy mora ni hija de judía. Que yo soy cristiana, cristiana cautiva. Si fueras cristiana yo te llevaría y en paños de seda yo te envolvería. La monté a caballo por ver qué decía y a las 7 leguas la niña decía: estos son mis campos, campos de alegría, donde el rey mi padre a cazar venía. La reina mi madre bordaba y cosía, y mi hermano Juan caminos corría. Válgame la Virgen María, creía traer mujer y es hermana mía. Gracias a que Maruja nos lo enseñó, va a llegar más para adelante, porque Tuenda, el mi grupo, ya está haciendo una versión. Otro aplauso. Pero romancero tradicional sorprendióme en este concello en chugar de Telleo, Matilde de Telleo. Aplauso para Matilde. Y también una gran conocedora del romancero tradicional. Y cantóme una de las pocas versiones de un viejo romance muy extendido en Asturias, que es el de Gerinero. Hay un antiguo romance que se cantaba en todo el país asturiano, pero con diferentes variantes. Lo de que es que el cantar de Chueve Sento. Y ese igual nos lo canta porque no es tan chervo. Además, bueno. Santo, Jueves Santo, 3 días antes de Pascua, cuando el Señor de los cielos a sus discípulos llama. Los llama de dos en dos, de dos en cuatro los llama. ¿Cuál de vosotros devotos moriréis por mi mañana? Mírense unos a los otros y nadie decía nada. Solo Juan Bautista, predicador de montaña. Por ti muero, buen Jesús, por ti moriré mañana. Thank you.
topar este cantar de Xove Sento ye topar una reliquia, porque tiene un son medieval y porque no es fácil toparlo en la zona central. Pues ahí lo tenéis, de Tellejo. Otro aplauso. La portada del disco está fecha con dos pitos tradicionales de Piñera Baixo. Agradeceches la foto a la familia Dolga y Xelín, que regalaron ese pito tan guapo. Pero este trabajo que tienen estos protagonistas, que son los verdaderos protagonistas, tiene más gente que ayudó a sacarlo adelante. Xelín, que no está, Sergio de Los Pontones, Rebeca de Hueches, Ramsés de Teverga, Eva de Siero, mucha gente que ayudóme a recoger el material y a topar una semilla vieja de una pareja de xovezana con el viejo vestir del país. Y vamos a seguir presentando a xente. Vamos a pedir un aplauso para Covadonga de la Romía. Covadonga de la Romía, y la abuela de Guti, el gaitero. Así que, de tradición, si bien al son nieto, el mundo de la música tradicional. Y Covadonga cantóme muchas cosas. Cantóme una danza muy vieja que se cantaba en Xena, que ye la danza de las amonestaciones. En Xena también topamos viejos cantares de ronda.